Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Penatai aku deka merindang kita ka becherita ke kita ngena cherita ke endang disedia ka aku ba channel tu. Nyadi aku berasai gaga anak ati meda kita ke nyau udah mayuh begelumu ba ruai Dian Linang tu. Nyadi taja pa enda sama pemayuh enggau. Panggau pengingat bisi menya ngasuh ati ku gaga laban bisi betambah peda aku dalam bulan tu kira bisi 500 iku nambah kita ke ngenatai kediri ba ruai aku. Nyadi terima kasih ngagai bala kita nya. Nyadi terima kasih mega ngagai bala iya ke udah join channel iya sida mayuh sida aku enda ulih nyebut nama enda ingat laban ba channel siti nyin bisi lapan iko. Ari nya semilan peda aku tang diatu tinggal lapan ba Panggau Pengingat nyadi ba Dian Linang tu bisi enam iko iya ke join channel aku tu tang sida ke meri Super Ting, Super Ting ngagai aku uhh bisi empat iko bulan tu. Nyadi terima kasih ngagai bala kita nya. Aku meda uhh Sylvia Sabista bisi tiga kali ke empat kali iya meri aku uhh Super Ting. Nyadi Dini Draman iya sekali meli tauka ngirum super thank ngagai aku. Terima kasih au ngagai pemanah kita ke ka kongsi berekat enggau aku baka ke ba channel tu. Nyadi aku ka terus nusi ke kitai tampung cherita Kalong ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 17 cherita Kalong tu leka ka aku naka bala munsuh iya ke betuai ke Atan Taing nyadi Janang enggau tuai rumah Umpul meh. Nya ketuai sida iya ka napat ke rumah kitai Iban laban ngasai ke udah mujur ke dulu ga ditu sida ke ngalah ke rumah Basit. Nyadi rumah Awan suba ukai dalah sida iya laban takut debai rumah Basit tu ngelari kediri maya nya laban enggai tinggal sida iya aja ba genturung pendiau dia lari tang sekali tu. Laban ke betemu enggau bala sida Kalong maya ke begiga lalu debai Kalong pulai. Nyadi sida Basit pia mega ngumbai bini sida ke mati bini anak sida iya tang bini anak sida suba ngelari kediri ngah belakang rumah lalu begulai enggau sida Kalong din. Bisi nya din nya meh sida tu chukup gaga amat ati laban utai ke enda disadang tau nyadi orang ke dikumbai sida mati. Agi bisi dipeda lebuh sida ke ngenatai kediri debai Kalong pulai ngagai rumah sida kia, rumah Bundong deh. Gaga sida iya nyadi sida nyau manah begulai nyau nadai dengki agi enggau pangan diri. Kenu ko tang sekali tu munsuh ga datai ba rumah sida iya. Bala munsuh tu tadi nyau tekenyit lebuh sida ke ngenatai kediri ba rumah sida Kalong. Laban nadai disangka deh bisi orang ke udah ngipa ba tengah laman lebuh sida ke datai sekali menta ninga orang manjung. Iya kena nakal ati ninga panjung Kalong lalu tegepang buti kena luput. Kenu ko, laban Kalong kemaya nya nadai bebai ke senyata Kalong tu, iya ga semina ka ngabas sida ke jaga ba mua kuta enggai ke sida nya tinduk. Tang manah orang ke jaga nya munyi ku Kalong sigi amat manah nadai nipu enda tinduk. Ari nya Kalong tadi nyu tepeda ke orang nya ke pansut ari mua kuta. Kenu ko nya. Nama deh. Nyelai amat utai nya. Laban Kalong ke manjung orang ke jaga mua kuta lalu niki ke rumah lalu megau sida derumah madah ke munsuh. Orang derumah empai nurun tang orang ke ba tanah din ba tengah laman nyu udah bisi orang bepantap ngelaban munsuh dia. Kenu ko nya maya nya dini hari mabuk nya. Sida ke bepantap tau bepupuh dia. Kenu ko nya bendar amat meh sida nya ke bepantap. Tang ma utai ke nyelai orang ke ba rumah sida Kalong nya rumah rumah Bulong tak baru nyau ka kerebak tawas baru berani mansut kediri ari mua kuta. Maya tiga iko ke jaga kuta ngasuh sida besedia tadi agi ke sipa besedia bepegai ke sangkuh bepegai ke terabai. Uhh agi ke sipa aja. Nadai nurun kin engka nya nganti ari ke tawas tang utai ba tengah laman nyudah bekestap kulu bekestap kili kenu ko bangkai munsuh udah betegaring. Alit nal ati sida iya ninga utai ke ngemalat nya. Sekali kenu ko. Peda sida iya ari nyau tawas tak kalung siko aja ngelaban orang ke ba tengah laman din. Ha nyadi sida iya pan lalu nganjak kin peda mayuh munsuh udah rebah laban kalung. Orang ke enggau kalung nya tadi ari tawas nadai dipeda agi. Nadai dipeda sida enda nemu kini ke tunga. Tang semalam-malam nya endang sigi orang nya meh ke bepantap ngelaban munsuh ba tengah laman sida dia. Ari tawas sida meda tak kalung aja. Apu. Pia deh ko sida serumah dia. Amat pama laban kalung tu. Tak kediri aja ngelaban munsuh ngemayuh-mayuh nya. Peda bangkai nyau betekaring aja. Pia deh ko sida antu ka luang tu. Patut meh rita iya nya tak ngelambung menua kitai tu. Munsuh penemu magang nama iya ke didinga. Bisi nyebut nama Kalong. Aruh iya. Pia deh ko bala sida basit ne tadi. Nasib kitai tu pindah kitu. Enti enda pia sigi ditapat ke orang baru rumah kitai. Enda iya rumah kitai nya rumah sida awan enda sigi dipansa orang. Tu nasib ke begulai enggau Kalong ditu. Nya sida iya spe nya belaban enggau Kalong. Pia deh ko. Nyadi sida ke nyebut munyi nya tadi sida pemansang mega ngagai tengah laman. Tang munsuh. Nyau udah mimit. Nyau nyamai deh perati. Kadang-kadang enti tau ngena kediri enda tau enda deh pantap nadai deh. Enda chukup deh pesaup ke bala sida serumah nya dia. Laban nyau nadai mayuh. Ambih mati. Ambih kena indik bangkai kedua. Nyau nangi-nangi ngindik enggai ke tindik ke duko orang. Kenu ko nyo nyadi orang ke tinggal maya nya. Tuai rumah tan. Taing, Umpul, Janang enggau bisi ga bala ke bukai dua tiga iko. Kenu ko nyadi sida iya lalu nguji enggau Kalong besaup ngelaban munsuh ke tinggal mimit nya. Kenu ko nyo nama deh sida iya nguji besaup enda orang rumah Ugap enggau rumah Jilum enda ngesah enda nemu. Laban rumah Bundung tu nyudah mayuh deh rumah Basit enggau rumah Wan udah begulai dia. Nyadi sida nya ke pantap. Sekali sida nguji ka nulung amat enda alah ha. Selalu kena sida Taying sida Atan nya sida Janang kenu ko endang selalu kena depantap. Sida iya tama bangat enda ulih telih. Nya. Nyadi nyu ke puas puas bepantap kenu ko cherita taja pa sida nyengai telih. Tang sida iya nemu lemi tulang. Nyadi kalung tu enda lemi tulang tang murah nya enggai telih depantap kalung. Pama ga laban kalung tu. Sebuti iya kena lemi tulang. Meda nya bekenya, Kalong nadai runding bukai. Hah. Enda lah pantap meh. Orang tu. Pia deh ko Kalong bekeni meh enggau munsuh tu. Nyadi munsuh nya udah enda dapat agi, sida Atan, sida Taing, sida Umpul, sida Janang enggau bala ke bukai enda dua tiga iko. Tang menggai telih. Nyu enda dapat agi. Kenu ko nyo nama deh. Kira pantap silat aja lalu ka ngira ngerari kediri. Nyadi kalung tu enda lemi tulang taja peda lemi tulang nadai beguna deh mantap enti orang enggai telih ne pia iya ngerugi diri. Mantap orang nya. Kenu ko tak nadai runding bukai kalung sepi orang nya tak bangat enda alah pantap. Dia mekalung tadi manjung baru. Hah! Iga ga kita tu tang ngeleka ka aku utai ke begitu. Pia deh ko kalung. Enda kala meh aku ngelaban utai ke ngekih tu, utai ke balat begitu pantap enda gitu alah. Mati meh aku tu legi. Dep saup ku ira tu. Pia deh ko kalung. Orang bukai sida kalung serumah nya kenu ko cherita nadai siko ka nulung kalung udah sida meda orang nya ngai telih. Tang enti sida kena pantap mati sida iya. Nya kebuah enda berani. Awak ke kalung siko aja bekeni ku penemu iya. Tang kati sida enda ngira. Enti kalung tu mati rumah sida nya pamih meh. Nya enda sida nulung. Ukai utai ditulung ga kenu ko. Laban nya ukai semina bala sida basit bala sida awan aja ke nyebut nya. Apai Kalung tu empu tuai rumah Bulung pa nyebut nya enda ulih tulung. Kitai tu ukai nya baka kalung. Enti kitai tu kena pantap sigi mati. Nyadi arap ke kalung nya mujur meh. Pia deh ko laban kalung ne peda agi kering belama enda lemi tulang tang utai ke enggai nyadi orang nya enda ulih pantap deh. Nyo nama ne tenda mukai mukai. Kalung tu tadi udah iya ke manyung kenu ko madah diri mati manti beketu. Dia meh kalung tak tekenyit. Baka ke tikau ke orang enggau sangkuh ngagai iya kia peda tang besai enda. Buti kena mesai betih ba enteran sangkuh nya peda iya tak tikau ke orang ngagai iya laban kalung endang sigi lanchar. Tetangkap kalung ti tikau ke orang nya tadi. Laju. Endang kumbai iya numbuk iya meh. Peda iya tak ukai sangkuh. Endang kayu tekalung ah. Tang kayu tekalung nya udah rangkai kenu ko tikau ngagai iya kiya lempung te nya. Nyadi kalung tu tadi laban ke bisi kayu nya ketangkap duku nyu tebeleka. Duku kalung laban iya ke nangkap Kayu kalung tadi. Kenu ko tebeleka duko iya orang perlu mantap kalung ke tadi. Pantap lemi tulang baka nya. Kalung nadai daya laban duko udah tebeleka. Ka penda silat iya ngena tekalung nya. Nyadi silat enggau tekalung nya kenu ko. Ku jaku iya nyilat tang ba orang nyin tedemak ke enggau tekalung. Betul amat terentum ke enggau nya kena nyilat. Peda tengena piah ngena rusuk, rusuk muda. Peda orang nya lalu ensula dia lalu pansut darah ari nyawa kenu ko nya. Apu pia ku kalung. Mujur enda tu ngena kayu tu deh. Pia deh ku kalung. Nyadi kalung kenu ko cherita lalu ngambi duku ke labuh tadi enda jugau ga sida nyin. Maya kalung ke nyapai duku nya tadi, kalung pa nya bediding aja sebelah belakang sebelah rusuk bentum ku orang laban agi bisi ga sida nya. Nyadi bala ke bukai nya iya ke udah rebah. Kenu ko iya ke dipalu kalung enggau kayu tekalung tadi. Nyadi nama deh bala sida lalu ngentum sangkuh mantap ke duku lebuh kalung ke nyapai duku iya. Tang kalung ke nyapai duku enti deh ukai enda lama lama aku ke bejaku tu. Teselit ke iya baru sayau ke duku nya. Nya iya ngambi nya sayau aruh iya duku pengayau iya nya. Nyadi taja baka nya kalung enda ngeleka ke kayu tekalung ke tikau ke orang ngagai iya nya. Nyadi udah duko re selit kenu ko dia mih lalu ngering diri ngena kayu tekalung tadi. Peda tau mansang dua tiga iko ngagai kalung. Tedebal kalung enggau Kayu tekalung nya peda udah ngerebah mansang mal kalung enggau nya. Nyadi ka tinggal. Ta atan taing enggau janang aja. Nya orang ke pama agi. Nyadi sida tiga nya atan taing enggau janang kenu ko. Bisi ka nyenyurut kediri laban meda umpul udah ga mati. Bala sida sintau sida singut kenu ko cherita. Udah ga mati sida Umpul Sindau enggau Singut nyau nadai utai ke dikarap ke agi. Semina nya endang sigi ketuai sida amat tu. Tuai rumah Tan, Taing enggau Janang. Sida tiga nya aja agi tinggal. Nyadi sida tiga iya lalu berunding ka nyurut diri tama. Kalung nadai meri sida iya peluang. Kenu ko. Nyadi sida tiga tu kenu ko cherita nyau enda ulih agi laban tulang ke udah lemi. Taja pa sida enggai telih, sida iya ngasaika kalung tu enda ulih laban. Tama orang ke bukai manuk sabung sida iya udah mati tinggal tiga iko nya meh ketuai sida iya. Tang kalung maya nya enda nemu ni bagi ketuai nyadi kalung meda sida udah lemi tulang nyau enda dapat ngelaban. Kalung pengetu, kalung lalu nanya sida iya, Bah. Kita tiga tu aja agi tinggal. Nama kita tiga tu agi ka ngachau kami kitu, agi ka bepantap ngelaban aku. Udah kita ngelala aku, udah nemu aku, pia ku Kalong. Nyadi aku tu meh Kalong enti kita kala ninga nama aku. Pia deh ko Kalong bejako enggau sida tiga nya. Dia sida tiga bela beperening-perening pangan diri lalu bisi bejako ngena jako sida iya empu nyebut nama Kalong. Nyadi reti nya apu tu murah ke nama Kalong pia deh ko jako sida tiga nya tadi. Amat pama enda ulih laban amat tegal kering patut meh nama nya nyu datai ba kitai din pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida tiga iya. lalu ngeruntuk kepala enda ngelaban Kalong. Nyadi sida tiga lalu nungging kediri enti deka bunuh bunuh dik meh kami tu Kalong enda lah laban dik kami dik. Amat kering tegal berita orang ke nama Kalong Raja Berani Iban tu nadai alah uji-uji. Pia deh ko siko ari sida tiga nya tadi. Nyadi badu kami ngelaban dik ngelaban kita kitu ukai utai laban ati dik ka ngelepas kami lepas ga ati dik enggai ngelepas ni ku dik bunuh dik kami sigi enda telaban ke dik angka kami amat tulah. Udah mungkal kita. Pia deh ko siko ari sida enta deh. Nyadi kenu ko cherita Kalong enda nemu ati Kalong tu. Nyau bisi berasai sinu ninga sida nya tak minta bunuh lalu engkudok kepala minta tetak aja. Nya. Nyadi Kalong kenu ko enti orang udah ngeruntuk kediri baka nya enda Kalong tu enda ngelaban enggai ngambi peluang ba nya. Semadi munsuh tak ngelaban iya nya baru iya tu ka ngelaban amat amat. Tang sida tiga tu udah ngeruntuk kediri kenu ko nyadi Kalong lalu bejako au. Enti kita minta ampun ngagai aku, tang kita bejanji, aku enda munuh kita. Pia deh ko Kalung bejako. Nyadi Kalung berunding enggau sida iya. Aku netak tunjuk indu jari kita meh ke kanan, ngambika kita enda ulih ngachau kami kitu agi. Pia deh ko Kalong bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko sida iya setuju laban ngasai kediri enda telaban ke Kalong nya. Nyadi minta tetak Kalong ba tunjuk jari endo. Kenu ko desuak sida iya jari sida tiga enda ngagai Kalong. Tesintak Kalong deko. Tetak Kalong amat liat sida tu. Nya. Enggai telih. Tetak kalung ba tunjuk jari nya desuak ke nya. Tang amat enda ulih. Pama sida tu. Nya. Enti iya orang bukai betemu enggau sida tu endang sigi mati laban orang tu. Tu amat ukai orang sengapa. Kenu ko endang raja munsuh tu deh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita laban sida nya endang sigi. Amat-amat takut maya nya. Dia meh siko ari sida enta dek lalu bejako nyadi Kalong. Kami tu. Ngambi dik nemu ati kami tu amat ngampun, amat badu ka bemunsuh, ka bekachau. Enda ulih dik bunuh kami tauka pantap kami ngena duku dik nya. Duku kami empu baru jari kami tu ulih putus. Pia deko sida iya nyadi kenu ko dia meh siko ari sida enteri lalu nyua ke duku ngagai Kalong. Suwa ngagai Kalong tetak Kalong jari tunjuk indu sida amat putus meleka Kalong nyua ke duku ngagai sida baru. Pia mega siko nyua ngagai Kalong metak tunjuk indu. Nya. Enti ngena duku Kalong sigi amat nalah. Tang sida iya enti demal ke kalung ngena tekalung. Kayu tekalung nya tadi sida iya mati. Tang kalung enda ngereja nya meda sida tu udah minta ampun. Pia deh ko kalung. Nyadi udah tunjuk sida tiga nya putus magang kalung nadai ngasuh sida nya ngetu lalu dasuh kalung ngerari kediri. Tang kalung bisi jaku tangkan enti aku agi meda. Kita tu datai ditu, tauka kita ngemai orang kitu. Kengka kaban belayan uchu ambu kita ila endang sigi ditembuka aku magang, dibunuh aku magang. Pia deh ku Kalong. Au Kalong au, pia deh ku sida nya. Nyadi kenu ku cherita, sida tiga lalu mulai kediri. Dalam sida nya ke bejalai mulai kediri kenu ko sida iya enggai bebadu bekenang ke Kalong. Amat enda alah bunuh kitai Kalong nya. Ukai tak semina iya aja enda alah bunuh. Sida serumah nya tak nadai rusi nadai puri kitai lalu nadai ulih ngelaban laban iya ke bisi belaban enggau kitai tengah laman. Nyadi orang ke bepantap enggau kitai nya pan mayuh amat ba tengah laman. Kumbai kitai nadai orang meda dia. Peda mayuh ga. Pia ku sida iya. Amat malam hari nya mayuh orang dia. Enda nemu hari ni orang nya datai. Nadai sida iya nemu. Tang orang nya tak ngenyit bisi dia. Eh. Kumbai sida iya kuta sida Kalong nya merapit. Nyung mensia magang jaga dia. Tang orang nya nadai ulih laban enda ulih pantap sida iya. Nyadi udah munsuh tiga iko nya pulai sida iya bekenang Kalong amat kering tegal kenu ko cherita sida iya nadai runding bukai kira diatu ngidup kediri dulu laban jari pan udah putus diatu kitai nyu ngenang sida Kalong serumah. Nyadi sida Kalong serumah nya pengudah munsuh nya ke pulai Kalong lalu ngasuh sida iya ngambi kediri pala. Iya ke betegaring sebelah tengah laman nya. Nyadi udah kita ngambi kediri pala nya bangkai nya gumpul buai kai magang-magang. Pia ku Kalong nyadi kenu ko Kalong pun bisi meh ngambi pala sida bukai bela ngambi amat mayuh. Nyu sida iya empu ke enggai agi meda pemayuh pala. Dek meda pemayuh sida ke nurun suba tiga iko aja tinggal. Dini enda mayuh pala nya deh. Nyadi sida ke nurun laban ke ngumbai diri menang iya ke biak bai ke tuai bai suba nya nya mayuh amat. Iya ke indu pantik ke enggau deh bai suba tang nadai mega orang ke indu enggau. Nyadi nya kebuah sida mayuh mati dia. Nyadi orang ke dia kenu ko cherita. Amat pama laban Kalong. Pia deh ko. Ka nadai nadai meh kitai mensia ke bukai baruh hari tu baka Kalong. Ukai nadai kitai Iban ke kering iya ke bukai tang enda meh baka Kalong tu. Pia deh ko sida. Amat bisi kitai Iban kering deh. Engka nadai baka nya. Lapa tu genturung pendiau siti ukai ngumbai Iban bukai nadai kering kitai ke ninga cherita kitai Iban deh. Mayuh iya ke kering ditusi kitai. Raja-raja berani tang ukai bedigulai enggau reto nya kebuah iya ke ba genturung tu endang kalung ke berita ditu. Ha nya ko bekenya ko ukai nadai kitai iban bukai kering laban kena begulai. Nyadi ba tu endang cherita kalung deh. Nyadi kenu ko cherita sida dia bepun ari sehari nya nyau balat ne pengarap ngagai kalung. Laban kebuah bekenya kenu ko cherita kalung tu. Ngemai sida iya mujur, ngayau mujur, ngetanka rumah mujur, tak enda berasai ni pemayuh munsuh endang sigi nadai kala nyamai enti kalung enggau sida iya. Pia deh ko. Ari nya gaga amat meh sida tuai rumah basit kenu ku cherita agi ga bini sida iya suba kumbai mati udah bisi begulai dia magang. Berengkah ari sehari nya kaul sida tu. Jauh manah. Ari ke sebedau tu. Kenu ko nya, nyadi leka kitai kaul sida serumah tu. Udah chukup manah tu rumah Wan, rumah Basit enggau rumah Bulung nya. Bela begulai dia magang tang sida iya agi betuai ke tuai sida iya nya. Kenu ko, nyadi diatu kitai nyengenang orang ke rumah Ugap enggau rumah Jilum. Nyadi rumah Ugap enggau rumah Jilum tu nadai nadai nemu nadai ninga rita utai ke nyadi. Pengudah sida ke pulai ngayau suba, sida nyu jenak nyu nyamai diau nadai ka mindah gaga ke utai ulih sida iya tang laban nya udah kelalu lama. Sida tu tadi lalu ka nguji nemuai ngagai rumah sida Bunung kin, orang ke ari rumah Jilum. Datai ba rumah Ugap, berandau enggau orang dia lalu bebebaik sida tu. Kenu ko, nya ka nemuai ngagai rumah Bunung lama enda ninga rita Kalong pia. Nama Kalong tu tenarai ngemai mindah. Pia diko nya. Nama nyu udah enda dapat. Enda patut kitai ketuai tu agi dapat. Enda patut kalung enda dapat pia ku sida iya meda kalung tu tak nadai mindah ngagai sida iya. Kati ku ka mindah deh kalung tu baru udah ngalahka munsuh ka ngalahka rumah sida iya. Nyadi sida tu bebai-bai datai ngagai rumah sida Bunung kin. Datai sida iya din, sida lalu nuduk diri ba ruai tuai rumah Bunung. Mayuh meh orang ke setak-setak ngangau ke sida iya. Kenu ko tang sida iya madah diri enda ka betemu enggau Kalong. Igat Kalong pia deka nya. Agi nemiak ga orang ke dikarap iya ke nama Kalong digat sida iya deh. Reti agi biak nya biak sida iya. Nyo nama datai sida ba ruai tuai rumah Bunung, tuai rumah Bunung lalu nuduk sida iya. Apoh duduk unggal. Nama pejalai kita tak manah enda dipeda aku puak jari kita ke datai ari setak enta deh. Bisi berita da bai? Pia deh ko Bunung nundi tu dah Bunung tu deh. Laban sida nya lama menda nemuai. Manah ah. Nya metu datai kitu enggau ketawa. Tuchum laban berita tu manah. Pia deka sida bunsi sida andih. Nya ngurang ke ka agi betundi. Iya ke baka aku. Iya ke endang sigi ka amat betundi. Enda amat ti begulai enda ba sang rangkai ngeli ketawa. Nyadi kenu ko cherita datai sida dia dudok enggau. Eee enda dasuh dek duduk duduk meh sigi nuju dek tu ngikap randau enggau Igat Kalong pia deh ko sida iya. Eh nyin Kalong tadi meda manuk iya ka sabung iya gawai tu ila. Pia deh ko apai iya enda nemu nya amat bisi nyabung kini maya nya kelia. Tu tak ka nyabung Kalong kenu ko. Tang ukai sabung baka kitai ke diatu iya enda aku nemu nemu nya betaji nemu nya enda. Tang semina madah ke ka sabung iya gawai tu ila. Pia deh ko nya. Enda nemu kitai laban tu nitih ke tu au. Nyadi kenu ko sida iya lalu nadai ngawa awak ke din dulu ga enti nyudah badu ngayam manuk legi. Legi berandau sida baik tu enda pulai hari kami tu deh. Ka bemalam. Lama kena datai kitu. Pia deh ko bala sida andih, sida legai, sida antau mayuh sida tu sida bunsi sida panggau kenu ko nyuak bisi enggau tangai. Bisi dia magang-magang. Neh kati ku enda sigi ka ngaga aum. Nyadi iya mumbas iya hari enda ga sida tu ngachau kalong. Enda madah ke kalong ke tanah nyau pemulai iya diri. Tepulai bekalong ari tanah niki ke rumah tak ninga. Orang te bisi chapuh ba ruai dia. Malik ke ruai nya baru iya meda bala orang ke ari rumah Ugap enggau rumah Jilum bisi datai kia magang. Apuh, lama kita udah datai tera iya. Pia deh ku Kalong. Eh, nadai ga bangat lama. Iya deh ko. Oh, pia. Nama pejalai kita deh? Ukai ukai ngumbai kita enda tau bejalai. Meda lama amat enda nemuai enda datai. Nya menggai enda nanya ngai kumbai orang jugau kita enda nanya ke pejalai. Pia deh ko Kalong. Eee ka berandau ngede tu igan. Nya tu ke datai kitu. Au pia. Meda sida tak enda madah ke tadi aku nyin ngayam manuk tengah laman din Kunchit Beragum. Pia deh ko Kalong Kunchit Beragum manuk Kalong nya tadi nya iya ke ka sabung gawai tu kenu ko nemu nya amat kini. Nemu nya bula tang Kunchit Beragum manuk iya nya bekeni ko Kunchit Beragum bisi bisi ragum meh nya Kunchit manuk nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Dia meh sida iya lalu madahka pejalai. Meda tak lama nadai ngemai mindah enggai ke nyau ingat ke pengawa nya pia deh ko sida iya bejaku enggau Kalong. Nyadi Kalong lalu nyanggil sebedau iya bejaku. Iya merening ngagai pedilang iya kiya mata iya mulut iya lalu nyebut. Pia deh ko Kalong merening ngagai Pedilang. Sida iya meda Kalong tak nerakan merening ngagai Pedilang malik ngagai utai ke atas Pedilang. Lubah enda sida enti deh nama ga enda merening ngagai Pedilang neh. Nya meh baik ka dicherita ka. Nyadi meda baka nya nyau tekenyit sida apu Kalong kemaya kita ke mindah deh. Nama nadai dinga rita nadai padah tak baru magang utai. Digantung kita nya peda aku. Nyu tiap ruai nya bisi. Pia deh ko sida. Au tadi enda berati ku utai nya. Kenu ko. Nadai kami tu mindah. Enti kami tu mindah tau enda kami madah kita. Pia deh ko Kalong. Nadai tu. Tu orang ngayung diri kitu tu. Pia deh ko Kalong. Angka ka ngabas bala sida aya basit iya ke baru pindah kitu. Nya sida ka ngabah kitu ngayung utai kena sida ngintu rumah tu pindah. Pia deh ko nya laban janji kami gawai tu ila ka gawai besai kami tu. Nya kebuah aku nyu ngintu manuk aku nya ka sabung nyadi kami tu ngaga gawai enchabung arung udah tu ila. Nya kebuah aku tu. Nyau nadai ati ka mindah besedia ke utai ka dikena nya. Pia deh ko Kalong. Apuh kemaya munsuh tang anjung diri kitu pala nya deh. Eii nadai nya bangat lama deh. Peda kita nya empai entu rangkai. Pia deh ko Kalong baru deh meh nya. Enda sempat madah kita nadai hari bepangkung ketawa tang ngenyit utai ke datai. Pia deh ko Kalong laban nya agi ulih ga agi ulih tengali kami enti nyu enda ulih gila enda ngangau deh gila enda padah pia deh ko Kalong. Nyadi kenu ko cherita amat pama laban kita tak nengali enda bebebai pia deh ko sida nya ari rumah Ugap enggau rumah Jilong. Nyadi kenu ko cherita ila meh pia deh ko Kalong enti. Kitai milih ngemai kami ila deh. Enda ninggalka kita. Pia deh ko Kalong. Nyadi randau sida iya naka nya laban empai ati ka milih. Nyadi sida tu tadi pan ka ngemai milih angai nyadi laban sida Kalong baru udah ngalahka munsuh ke ka ngachau rumah ka ngalahka rumah sida iya. Nyadi sida tu randau naka nya hari siti endur sida ka mulai kediri jam kitai pan chukup mega endur mulai kediri. Nyadi peninga au cherita Kalong ba tusun ke 18 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 19 dinga kitai baru bekeni enda gaya Atan, Taing enggau Janang ke dasuh Kalong pulai iya ke udah putus iya ba tunjuk indu jari nya. Bisi ka bala kena ila nyadi semua nya ba tusun ke ka datai.